Díomh a chairde agus fáilte is fithe go fís an nólam hénig Unitex. An raibh tú riamh ar thóir foráiste, chum sé gafa leis, agus thach ná agus mé cléimh mué, bíon bia fiáin a lorag agam. Seohíd na nanadana is dise a thá agam de dhaoine a thospéisce sa chaithe bhaimseúr seo. Díon taide. Thag a lór leabhra le fáilt féin ábhar seo, agus go lór físeán gus ailt leis. Cuirfeadh leabhar le sula na nascann na hías. Ach, bí cíalmhar agus tú ag browsáil. Mar a bhfuil tú costráid mar thompla, níl marrán céile leabhar féin ábhar san a cheannacht. Smínigh féin dúcha mór thimpil. An bhfuil tú sa chathair nó féin dua. An bhfuil an tuisce ghlan nó trúlathe. Ná bí ag stracha an phlanda. Tá sé anna thábhachtach a bheith cuaramach agus tú ag iarraí plandaí a gháilta de bhór. Mollam duit sa zúr a thugad le, agus taid é dhéanamh ar chunas plandaí go thoracint an amhain ag gharra go tíosach. Brannig ar an tábla tíada. Sar déan tú amach a thuir foráiste le heas na farraige, déan seic ar na tábla tíada. Léiríonn siad san cén tam a mbeidh sé na lán mara agus lagtrá agus chun na tábla le fáilte ar líne. Chomh maith leis, bí ar deara agus tú nacan na mara, tuair le aghaidh i dtreo na farraige. Fálam féin na séasúr. De ghnó, chun bia a chá le fáilt snarach ana dhifriúil den bia a chá ann i ri an tábhraig. Mar thompla, in éireann, tagann an crá amach san arach. Chomh maith leis, tuair aire agus tú ag dul ar thóir slíogais. Tá phrás ann, only eat shellfish when there's an oar in the month, agus tá ciall buntach leis. Níl idir nimhiúil ach méid an chuileadar chodas go slántúil san, mar i ri an tábhraig bíonn siad oscéithe. Chomh maith leis, is tábhacht gan rud é laidú a dhéanamh ar caitheamh sligáin ionas go mbeidh déanar slántúil le chaleis. Bí ar dardal fés beicheis a thá maol. Díonn seic féin na dlíthe buintach le plandaí i dáit cánaithe. Mar thompla, tá banna bó blachtáin go tháinig ar fad. Ach de réir dlí thuaisceart na héireann is beicheis fé chosanta é. Mar a bhfuil tú cinnte ná ithe. Caithfidh tú a bheith go thomlán cinnte mar thosaí roi ainseireach. Má tháinig deis agat té amach le sanálaí agus brannaigh orthu agus iad ag ithe agus ag soléirú na plandaí. Tóg de nóta féin. Agus tú ag fálam, thosaí níos a bhfáiltaí begáin de phlanda ithe suchas an rud ar fad, mar ní aon tíon ná haon phlanda in na haon duine. Smuoinigh fé leibhéal trúlathe. Agus mé ag leagar slíogais mar thompla, bhíam sé an-anna chuaramach. Tá sé níos a bhfáiltaí dul ar thóir foráiste ag gceannta ar ghuaillte gan marrán dína ann. Smuoinigh fé na bóithre, úsáid ceimicéin, trúlú uisce agus caic madra fiú. Bhain úsáid as na thuirlaisí cearta. Déadach fheabhar an capill mar thompla a bheith ina chúis le freichríomh nú a léirgeach, agus mar sin mullim na thuirlaisí cearta a thógaint leat ar nós láhaoine, le na muinchalí fada, suzúr, leabhar tagatha, fiú cluine fórbhéadúchán má tha sé agat. Ná bí ag bra ar gná anmhaice. Agus tú ag iarraí taide i dhéanamh ar phlandaí agus bia fiáin. I mohorim se, tha sé níos úsáidaí an rangú óolaíocha aolam, ionas go mbeidh tú go thomlán cinnte fé chibé rud a thá ó sa chórsa. Agus tú ag iarraí, cabhar a gháilt ó comrádaithe. Cuirfeid tuile óolais thíos. Siúil go cuaramach. Agus tú mo, bí cinnte nach bhfuil tú ag léimt ar náthain rud thar timpeall ort. Siúil go mbeáil, agus tóg d'amsa, beidh níos mó sprí agat. A chuirde an rud is tábhachtaí ná téag sa teant mar a gádait. Tá suilligan go mbaint tú súp as an mhí seansa,
Peter Nash and Vishakun Lefishanele. Slantamel, Turare.